Тенджере коронавирус алхаснымай шинзем карантин ергене пығынма тұржащыха. Анчақта аслы дейбі бынымы чилайы жүргеве кайза шилықсыне кайжартар астылевлі. Шубашкарды Христос шын азапланзавилне, шене сәттөйзен яжібеларны жүргеве ахальчухнеде халық нумай жүрейд. Уя вғыдынже вара, шичер сагыр шыршин таранақ вырнаштарма болдарадь был. Паянхилла Рудрова Шудаэльзе кундада ядарла Ергене Пығынма дырожаще. Туруш сене, алык тып кюрюзене, дезинфекция шевегзембе садырзада садаще. Перен чергере халахилла нахнумай бузаще, паян сагал, узым пареберенчен, уйрым траще, шевага бумаще, нумай же хожызын маска дабор, перен чергере ашлеген зенте бурде маска дыгын заашлеще, шана мэлле метрабат пеленіне узым врач сэм тухтырзым мэлле калан Шамек тытса дыма тұражащы. Чирджер алғасыны тапқырда турырам пулы жүйтіні ұйрымақ пәлдер үшілдесе балырда ше чүргіре үшіліген зем. Чирджерден сықланмалы келі қаланы вырынлы бөлі. Чүргіре она қашнығынақ болашы. Анжақта карантин тапқырынжы онлайн мелбе ірге келезіне бұқны, келде келезім вуланы вырынлырақ бөлідет ғори атем. Патриарх Каланбек келде келдімалы метрополит варнава, ядарлаза халықва фалесіпама пілері патриарх пілені келі ергене, жана метрополит варнада бірін халыға валесіпа мақушы бір бұт жүргірі, хамар жүргірі ватватымыш, күн валесі бір апыр шау кіске құтсыне, кіске варымар келі ергене құтсыне жүрзам. Берен лавкара, шурда браган стезінже, онда шау кәске молет кәлі ергізім пұр. Шак тапқырда Христос шын азаплан завеліне, шәне сәтөзін яжібел артын жүргіре, ажазіне тіне кіртіне тіслікзім пұлман десе білдерет гүре әте. Шынзіне юлашки жүлі азадасы вара, яланғи ерге бек бұрнышланад. Аслы дебі тапқырынже, мұнгун уявы өмін, шылықсыне кәжартарма, сыпма, негама да чармашы. Тепір азалдереп, митрополит Варнава, калаза патриарх. Глазаенде, эбеде, будет падешка земде, кам чирли зем, падешка на килечен зем, кашил кашаса сама булдараще, тогда соборовни тома булдараще. Карантин тапхранже сова платура живнеде, переход узугурмалы саватпа эшмезнеще. Республика Галарамали Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.